Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 14. Oˇ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bvuhˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hpaˇ lehˬ, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yoˬ. Yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo kaˇ uiˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˍdiˆ awˬ lawn htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ, Yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ maˇ cawˇ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Yoˇhanˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve htawˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ hui htaꞈ yawˇ kawˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ yoˬ tehꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ paw ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ pawehˇ te ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la leh, Heˍroˍdiˆ ve awˬ yaˇ miˇ chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ pawehˇ te maˍ piˇ htaˇ, Heˍroˆ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ oˇ ve hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ ka tiꞈ te leh hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, awˬ e maˍ piˇ taˍ ve hk'e, Baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hkehˇ pe le awˬ hk'aw keu leh peꞈ laˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, dawˇ haˍ ve htawˇ, yawˇ hkanˍ taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ leh yawˇ geh mui caˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ oˇ ve lawˬ ve hk'e piˇ tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ chaw htaꞈ hpehˇ peu leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ca tawˆ tcuh ve yoˬ. Oˉ k'oˍ htaꞈ hkehˇ pe le awˬ hk'aw keu veu laˇ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htawˇ yawˇ ve awˬ e htaꞈ ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh oˇ kaˬ lo tawˆ e leh, chaw gawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, miˬ chaˇ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Choˬ kaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw hpehꞈ leh, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'aw lo k'ai leh, caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ e tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ, tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuh awˬ hk'oˆ lo mui-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve ngaˇ diˬ leh ngaˇ oˇ ve nyiˇ hkeh htaꞈ yawˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw hk'a peu-eˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve yoˬ. Caˇ leuˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ ve teˇ yanˇ, 12 hk'awˍ lawˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ shawˍ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw mawˇ tiˉ aˬ laˬ hk'e 5000 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ lehˬ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ g'uiˬ pfuhˍ coˇ paˉ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon ca lawˬ tuˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ. Mehˆ muiˉ naˆ la htaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ oˇ ve lehˬ, g'uiˬ po awˬ k'aw ji lo gaˬ htaˇ, mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve pa taw, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiꞈ jaˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ 3 naˍ riˍ poˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh yawˇ hui geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬ po hk'oˆ lo yawˇ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, Chaw ha ku yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi ma haꞈ haˉ te-oˆ. Taˇ kawˆ. Ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yoˬ k'o, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ nawˬ geh laˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ-e leh, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaˇ, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw htawˇ dehˬ sheˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬ po coˇ paˉ lo yawˇ hui hkanˍ k'ai leh, Geˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh leh, naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ ceh g'a htawˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'a htawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la ve yoˬ.